hominum de te flagrant, et tabernacula animarum eorum vires ipsarum continent. Unde voluntas ascendit, et gustum animae tribuit, et eius luterna est desiderium. Intellectus te indulcissimos honor advocat, ac aedificia tibi